ffordd allan o'r glew. Dwi wedi gwneud yn ffordd lawr i Bafiliwn Hyfforddiant Cambrian ac yn cadw cwmni fi. Mae Neil Harris o Hyfforddiant Cambrian. Ti'n iawn, Neil? Iawn, gwyd, diolch. Da iawn. Mae'n gystadleuaeth go freintiedig mae'n hyn. Beth sy'n mlaen yma, dweud? Wel, hefyd mae nhw'n pencampwyr bwtwr Cymraeg i fi. Mae nhw'n gwneud 3 tasg. Mae nhw'n gwneud 2 tasg bore yma, so mae nhw'n gwneud 3 tasg nawr. Beth yw'r... Mae nhw'n gwneud fel display am barbecue. So mae nhw'n gweithio yn y bac fyna nawr gyda gwahanol cigef a fel flavourings, marinades. Mae nhw'n trial iwsio'r imagination wyt yn bach. Ie, felly 3 prawf hollol wahanol i 3 cigydd ifanc mewn ffordd i weld pwy ddawy'r brig. Am yna'r beirniad yn cadw chi gael barcud yma hyn. Ie, mae Steve Vaughan a Chris Jones yna. Cadw chi gyda'r cystadleuaeth. A Hyfforddiant Cambrian sydd wedi trefnu gystadleuaeth. Sut maen nhw wedi dewis? Hain wedi rhoi enw ymlaen a hain sydd wedi dod i'r 3 uchaf mewn ffordd, ie? Ie, just 3 gorau sydd yn ni, ti'n 3 boes ifanc i gyd. Ie. A be maen nhw wedi bod yn baratoi? Be oedd y das gyntaf? Y das gyntaf oedd cwrs porc dyn nhw, oedd eisiau torri lan a dod e'n joint fel simo a stwff. Oedd ail tasg wedyn, oedd mystery box dyn nhw, ond fi ddim gwybod mewn oedd nhw ddim gwybod. A oedd rhaid nhw rhoi display man o flan i fan hyn. Dwi'n gweld. Mas o'r swff o fan y box. A mae'n amrywiaeth o'n fynd oes, mae'n tynnu dŵr i'r damnedd, mae'n arlwy arbennig mae'n oes. A wedyn mae'n beirniad yn penderfynu wedyn, pwy ydy cigydd ifanc y flwyddyn? Dros y 3 rawn, maen nhw'n sgori pob rownd. A ar diwedd y cystadleuaeth wedyn, maen nhw'n adw y lan a gweld pwy yw'r champion wedyn. A be bydd y pencampwr yn ennill wedyn, os yna wobr go? Os yna wobr o Canterbury, a maen nhw'n y deitl wedyn o cigydd y blwyddyn. Ie. Mae'n gwyd. Sydd yn dipyn yn ei hunan. A fydd na hyfforddiant pellach ar gyfer nhw wedyn? Os mae cystadleuaeth yn Birmingham pob blwyddyn World Skills, so mae hwnna jyst wedi bod yna, so oedd Craig do fyna cystadleu o dath e ail. So Dwi'n gweld. Gobeithio fyna gyfle flasu cyn nos, mae yna bethau bendigedig i weld yma. Rosau a gwmpas rhagofn. Dim quite tywydd y barbecue, ond... Ai wastad yn dywydd barbecue, Neil. Rosau a gwmpas. Diolch yn fawr ti am y sgwrs.